Ngana dapa lia ibu-ibu yang No, ngana anggun. Lia om-om dan kita. Torang pe topik hari ini tentang apa, Utu? Polemik penamatan siswa sekolah. Sabantar. Jadi biasa kok sekarang, Tin, ada tu orang-orang sama deng di Minahasa. Iya. Minahasa kan so dilarang. Oh, ngana pe anak, Iya, bagaimana? Tapi anak kan so Perpisahan. Ada penamatan baru-baru. Pertama, dorang pertama ada mo apa? Mo di SMA Rencana mo Negeri bekeng 3 Tondano. Ada di salah satu gedung. Ah, terus? Akhirnya katu Batal. Batal. Lantaran pemerintah nyanda kase mo bikin di sekolah. Itu sudah larangan toh dari pemerintah. Iyo. Bahwa perpisahan silakan. Tetapi yang jadi masalah itu, polemik itu terkait itu penarikan iuran. Iuran perpisahan bagi siswa-siswa. Jadi, semua seluruh Indonesia itu ada itu. Kalau dong bilang bagini, "Oh, torang kan dari sekolah itu, bukan torang yang menentukan. Itu dari orang tua murid. Misalnya ada komite sekolah." Sekarang kita mau tanya, kalau guru-guru mo, apa nih, orang tua murid mo rapat, ada satu dua orang tua pasti nyanda setuju. Pasti itu, Tin. Mar karena so keputusan, dorang tetap setuju. Misalnya, lima nyanda setuju, 40 setuju. Iya, iya. Mo iko yang mana? Terpaksa iko yang 40, toh? So itu. Sama deng tu Utu tu hari. Ada makang di salah satu tampa, ada makang tinutuan. Datang kamari ni om, yang tu tanta bilang, "Eh, dari mana, no?" "Duh, so dari tadi do da tunggu-tunggu." Ada abis rapat. Aduh, bagimana kok ini tanta-tanta di muka? Ah, dorang bilang iyo. Dorang langsung bilang iyo, padahal tu orang di belakang nyanda setuju. Ah, bagitu kan tu sebenarnya biking satu suara samua. Iya, betul. Pernah kita ada datang di sini orang tua murid? Iya. Da datang, Tin bilang akang kok, "Kiapa? Napa do ada mo minta 200 ribu? Napa kasiang torang cuma sopir bagini, bagini?" Ah, ternyata kan nyanda semua orang tua yang setuju. Itu, no. Untuk yang penting kok bikin perpisahan. Iya. Ada kata yang ada perpisahan so minta doi 200 sekian. Wah, ada yang lebe, Tin. Dua, kong dapa kamari cuma kukis tiga macam. Kong so sampe jam 2. Iyo. So lapar kasiang dorang, orang tua. Ada Kong, ngana kali jo. Misalnya sekitar 450 murid, kali 200 ribu, berapa itu? So itu. Kong dapa kukis tiga macam cuma. Aduh, eh, bagaimana, eh? Ada juga orang tua Utu pe tamang ini, dia pe anak baru penamatan, mar serta Utu dia bilang, Utu bilang, "Duh, batako do dorang da minta-minta." Kurang dia bilang, "Iyo no, mar bagini." Mar ngana dia pe anak kok sekolah di mana? "Oh, di swasta." Oh, jadi dia bilang, "Ya, kalau swasta mungkin sto laeng," kata kan, Tin. Kalau Mar negeri sebenarnya sama juga. Mar katu biar bagaimana orang yang mampu, dorang iya-iya saja. Kalau cuma 100, 200 kecil. Tapi kalau orang tua kasiang yang nyanda mampu, itu barasa skali katu. Iya, betul. Karena dorang abis lulus ni anak sekolah. Dorang abis itu mo beli seragam, beli buku, mo segala macam mo urus-urus. Perlu doi le katu itu, to. Betul. Umpamanya anak penamatan dari SMA. Dia mo ke, ada yang punya cita-cita mo ke kuliah. Iya, ada mungkin ada cita-cita mo kerja. Mar tu mo kerja, ini baru tahap awal, mar mo semester 1, masih butuhkan doi banyak, lebe banyak, Tin. Iyo to. Mar ada juga katu tu sekolah-sekolah serta ada dapa apa bagitu, dorang langsung pindah dang. Iyo. Dorang biking acara lebe. Utu bae te, nyanda rupa dulu itu tu, biar TK jaga wisuda dang. Itu kira mo sewa tu baju itu. Sama dong dia bilang, "Dapa lia sarjana oki." Iyo to. Kita bilang, "Aduh, bukan main kang ini, sekolah-sekolah dorang nda bapikir." Kita nyanda mo bilang apa, nyanda dang. Maksudnya, kita pernah pengalaman, ada kasiang salah satu orang tua, dia bilang, "Boleh kwa kase pinjam akang doi?" "Mo apa?" "Mo sewa kasiang tu baju adat. Baju, apa, toga itu. Toga, iya. For mo lulus anak SD." Ta bilang, "Aduh, bukan main, bukan main sampe orang tua mo bapinjam cuma karena itu." Sebenarnya belum war-war, nyanda depe war-war. Karena masih ada depe jenjang selanjutnya. Kecuali kwa so universitas to, so kuliah kong wisuda itu. Memang itu ada juga orang tua ya bilang, "No, aduh, kasiang kurang itu kok dorang pe, apa itu dong ja bilang, dorang pe supaya kata ada foto kenangan." Ah, ada kenangan. Sama. Sekarang ta mo tanya pa ngana. Ngana masih inga ngana pe kenangan? So lupa abis itu. Duh, so lupa. Cuma pada paling 2-3 bulan dulu dapa inga tong, lama-lama so nda, so lupa. Iya. Jadi, apa ini Bupati Bolaang Mongondow juga, Pak Yusra Al-Habsyi, dia bilang, dia ingatkan ke sekolah-sekolah untuk nyanda membebani orang tua saat pelaksanaan acara perpisahan siswa. Itu, no. Apalagi sampe mau pungut itu biaya, to? Biaya. Lantaran orang tua le sekarang katu memang doi juga setengah mati mo cari. Dorang bilang, "Aduh, setengah mati." Ya, kalau nyanda kurang lari di koperasi harian, no? Iyo to, selamat pagi. Iyo to. Mo batagi. Mo batagi. Eh, bilang sana, Dek, bilang sana mama baru kaluar. Eh, mama kata baru kaluar, Oma. Oh, iyo, bilang pa mama ne, jang lupa kalau kaluar ja bawa tu kaki sabla. Jadi katu, nyanda dilarang, nyanda dilarang di acara perpisahan atau wisuda sekolah. Iya. Tapi sebaiknya itu dilakukan apa? Secara sederhana. Sederhana. Nyanda memberatkan orang tua, toh. Jadi memberikan makna, makna yang besar. Misalnya, kita lia di apa, di Jawa Barat. Iya. Dong bikin di luar sekolah dang, sampe masih, apa, ada yang baku sirang-sirang aer itu. Lebe bae bagitu. Wah, iya. Ada juga untuk ja dengar di radio, di RRI Berita di radio. Salah satu SMA biking penamatan, dorang membersihkan pante. Iyo, bagitu jo. Bagus tu, bagitu, lebe bae bagitu. Memang sekolah nyanda, bukan sekolah yang nda minta itu. Iya. Tetapi di keputusan rapat orang tua dengan guru ataupun komite sekolah, itu untuk memutuskan itu, nyanda gampang orang tua nyanda setuju kong mo bilang nyanda. Itu le, pasti kasiang dorang babadiam jo. Iya. Kage sudah di blakang-blakang, "Iyo, sebenarnya kwa sudah jo kita le da perlu doi ini." Dapa sayang kan tu orang-orang tua yang nyanda mampu dang to. Belum deh kalau mungkin ada depe embel-embel kalau mo ambe depe ijazah. Apa dang? Iyo to. Aduh, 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 ini mo penyerahan ijazah nanti tanggal bagini ne, jam 9 jo ibu-ibu atau bapak-bapak orang tua murid so boleh datang. Iyo to. Ya, mar, ya, kadang-kadang juga katu orang tua juga ja kase atau apa, tanda terima kase ko itu. Mar guru-guru juga nyanda apa, nyanda minta. Iyo, betul. Cuma kerelaan dari orang tua lantaran depe ucapan terima kasih depe anak so lulus. Jadi itu no, jadi, apa, pihak sekolah harus pikirkan. Mungkin ada sekolah-sekolah SD, SMP sto, kalau SMA kan sudah, kang. Iya, SMA sudah. Yang mo bikin perpisahan harus dipikirkan kasiang. Karena tu orang tua juga butuh untuk dorang mo beli seragam, dorang mo beli buku, peralatan sekolah. Iya. Kong lagi mo kase bebankan ini murid-murid untuk kumpul doi untuk acara perpisahan. Iya. Kalau di Kabupaten Minahasa memang katu so apa dang, dari pemerintah so keluar instruksi bahwa nimbole. Nah, so ada keputusan. Memang semua untuk seluruh. So nimbole. So ada surat edaran. So nimbole ada. Mar akhirnya dorang melawang jo. Iyo, no, ada juga tu beking-beking secara sederhana, supaya ada depe penamatan. Sama katu pa Utu pe anak dang di SMA Negeri 3 Tondano. Ada beking mar secara sederhana. Iyo. Cuma ada beking ibadah, abis ibadah sudah ada depe penamatan, no. Iyo, kurang bagitu jo. Iyo, bagitu jo, jangan. Abis itu makang pulang. Pulang. Mar kumpul doi tetap to. Iyo, tetap ada sadiki-sadiki. Ya, sederhana lah itu. Tapi dibebankan ke orang tua. Ke orang tua. Tetap ada itu. Iyo. Jadi sekolah-sekolah harus pikirkan, apalagi tu anak SD, SMP, bikin jo perpisahan biasa jo, nyanda usah terlalu bebankan ke orang tua. Bawa jo kukis dua, toh, deng air di air mineral. Air mineral di tumbler jo isi. Kong bikin jo perpisahan, nyanda usah jo berat-berat, toh. Itu lebe bagus. Satu dos dua deng satu air mineral. Iya, satu for anak, satu for orang tua. Guru-guru deng kepala sekolah biar jo haga-haga dulu. Beli sandiri jo. Ada le, ada gaji le kwa. Bagaimana le? Sertifikasi belum dapa le sto katu, Tin. Itu le itu. Yang penting katu sekarang torang bilang ya, apa? So itu dorang bilang banyak sekali polemik ini penamatan siswa sekolah. Banyak sekali. Kalau mo bilang setuju, tarasa ada beberapa orang tua yang nyanda setuju. Tetap dorang nyanda setuju. Dorang nimau. Karena kalau orang tua mampu no, ada kecil kalau cuma bagitu. Mar kalau orang tua kasiang cuma cari hari ini, habis hari ini, bagaimana? Itu. Mo kase hidup kasiang tu keluarga, kong cuma mo di acara perpisahan itu, iyo to? Kadang-kadang juga ada sekolah-sekolah, so pertama kan belum ada itu tuh, belum ada yang bilang, oh, dilarang untuk ke penamatan secara yang wah dang bagitu. Ma, orang-orang tua kan so suruh, oh, ini mo sewa tenda torang, iyo to, mo beking panggung, bagini depe anggaran. Mo sewa artis. Artis, sound system, iyo, MC, bagini, akhirnya so bagini. Oh, jadi tiap anak, tiap-tiap orang tua begini, amper 1 juta nih. Akhirnya sekarang se pulang. Iyo to, ada yang se pulang. Iyo. Jadi nimbole kok bagitu. Jangan dang, maksudnya perpisahan tetap ada. Sapa bilang nda ada, namanya berpisah. Iya. Tapi jangan terlalu untuk, apa, membebankan orang tua yang begitu banyak tu uang, to. Iyo. Jangan dipikir 150, 100 sadiki. Iyo. Buat orang lain sadiki, tapi buat orang tua lain itu barasa skali kasiang, to.